Sudah pernah merasa terjebak dalam batuk kering yang tidak menghilang? Tonton video ini karena kami akan membagikan cara ampuh mengatasi batuk kering. Madu adalah obat alami yang menenangkan tenggorokan dan meredakan batuk kering. Caranya sangat sederhana. Ambil beberapa sendok madu, lalu minumlah. Teh jahe memiliki sifat antiinflamasi dan dapat membantu meredakan iritasi tenggorokan. Buatlah teh jahe yang lezat lalu minumlah, itu dapat menghilangkan batuk Anda.